Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 31, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CB kum 2 kim camian thusuah ropi. Buṭaling khuapi laknak ah ralhrang 15 hnak in mal lo an thi. Ralhrang in nunau 46 tel in mipi 115 an that. Myanmar Plaza ah mi thattu pahnih thih dan an pe. PNO pawl in inn khat ah tangka ting 5 an khong. Thailand ram mawṭaw tla ah Myanmar mi paruk thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CB kum 2 kim camian thusuah ropi. Chin hriamkai pawl kom lak i Pi Cang Bik le ralhrang kut sungin khuapi tam zet la theitu Chin Brotherhood cu 2025 kum December ni 30 sun ah pawlkompi an dinmi kum 2 a kim ve thlang. Pawlkom an din dan, ralhrang an do dan le hmailam caan i ke an kar dan ding pawl a hnuailam vekin an tarlang. Chin Brotherhood pawl i an casuahmi sungah cun ralhrang thuneihnak hmuahhmuah cemter thluh in namthlak tong mipi zate i an zalen theinak ding, bangran timi a um theinak ding, tuktlangnak le thudik a um theinak ding, mai covo kanmah rori kan tuahsuak theinak ding, a dikmi democracy ah hrambun in Chin ramkulh le a sung i um mipi pawl dinhmun, a tlun i kan hrambunnak milai covo pawl cu Chin phunhnam mipi pawl hrang lawngah si loin ram sung i dor mipi zate in bangrannak an ngah thluh theinak ding, kutkai aw in hmunkhatte ralhrang kan dotlang theinak ding ruahsannak nei in hmuh tlang dan bang aw, tumtahmi bang aw, hmailam ruahsannak a bang awmi thawn Chin ralthuam kai pawl cu komkhawm aw in pawlkompi cang a dingsuak theimi Chin Brotherhood cu 2025 kum December ni 30 sun ah pawlkom dinnak kum 2 a kim felfai zo. Tuvek in pawlkompi cang kan dinmi sung Chin Brotherhood hmin in ralhrang do awknak kan fehpimi ah nunnak, thisen le taksa peng dangdang petu kan ralkap sungtel Chin Brotherhood pawlkom sungin ram le miphun hrangin nunnak petu kan ralkap, hnaṭuanpi mipi ralkap sung ihsin ram le miphun hrangin nunnak petu ralkap zaten a sang bik upatnak kan lo pe i nanmah hngilh lonak kan run hmang ringring a si. Hmun tinkim in Chin Brotherhood bawm rerotu Arakan Army AA, kan hnaṭuanpi zate le leitlun i um dothlengnak sung i tel mipi zate parah thinlung takin kan lungawinak kan tarlang duh. Sanmureng in ralhrang thuneihnak dik lo dokalhtu siseh, tufang dothlengnak caan sungah ram le miphun hrangin nunnak petu ralkap, taksa peng dangdang siseh, kutke sungraltu mipi ralkap nan zate hnenah hi catlap sungin upatnak sang bik kan lo pe. Kum 2 sung ralhrang kan domi ah mipi pawl khal Chin Brotherhood sungtel pawlkom pawl thawn dingtlang in ralhrang pawl i ti duhdahnak, ralhrang pawl i hmuhsuamnak pawl tong rero cingin, ralhrang pawl i pikhiasakmi tong rero cingin, rampi zalennak hrang ruat i kan tuak feinak, kan thinlung pacannak, dothlengnak tuahtu pawl thawn kutkai aw i hna nan ṭuan theimi parah hi hmun ihsin upatnak kan lo pe. Chin Brotherhood cun dunglam ihsin dinpitu le hnaṭuanpi pawl i bawmnak in kan umnak khuapi le pengpi pawl a simi Matupi peng, Mindat peng, Kanpalet peng, Falam peng, Mara hmunram le Dai hmunram sung i ralhrang pawl kan dawi tlan thluh zo. Pehzom in Tedim peng le Chin ramkulh zate sungin ralhrang kan dawi thluh theinak dingah hmalaknak kan nei ding a si. Chin Brotherhood tla cu Federal Democracy Charter ṭhen 2, a khan 8, a pai panganak vekin pawlkom dinmi Chin ramkulh i pakhat lawng union unit a simi ICNCC ah kan tel. Tufang ah kan controlnak hmunram pawl a simi Tonzang peng, Tedim peng, Falam peng, Kanpalet peng, Mindat peng, Matupi peng, Mara hmunram le Dai hmunram ah tualsung mipi pawl i hriltlimmi button up approve tin fumfe zet i pawlkom dinmi hmunram, khuate ukhruainak ihsin leiram sungin remdaihnak a um theinak ding, ukawknak, a dikmi thuṭhennak, lamzin pehtlaih awknak, harhdamnak, fimthiamnak, miharsa bawmnak, umhmun khuarsalnak telin a dang mipi pawl hrang hnaṭuannak khal theitawk suan kan fehpi. Chin Brotherhood cun hmailam Chin mipi pawl hrang ICNCC ihsin bangrannak, thudik le kan hmailam kanmahte rori kan tuahsuak theinak hrang, amah khan a ummi Chin ramkulh le Federal Democracy rampi thar a dinsuah hlan tiang kan thinlung le kan taksa, kan neih hmuahhmuah suah in kan fehpi ding i, Pau dothlengnak hnaṭuanpi mipi ralkap, SRA khal ah phur zet in kan tel i, Myanmar ram pumpi huap i nehnak kan ngah theinak ding theitawk suah in kan fehpi vivo ding a si. Cuih tlunah hmailam ruahsannak timi khalah Thuneihnak latu ralhrang pawl cu an hram tiang kan phang thluh theinak ding hnaṭuanpi mipi ralkap pawl thawn tuihlan hnakin khohkha zet ih hnaṭuan tlangnak a tak ih ralhrang do dingah le kutkai aw in hnaṭuan tlang vivo dingah thutiamkamnak kan tuah. Kum 2 kim tiang lam in hruai lawng si loin Chin Brotherhood pawlkompi cun Myanmar ram sung ih um mipi le leitlun hmun tinkim ih um Chin mipi le Myanmar ram suak phunhnam zate parah thinlung taksa damnak nan hnenah thlang cio hram seh tiin duhsaknak kan lo hlan. Hi dothlengnak caan sungah nan ti thei tawk in nanmah le nan ṭuanvo ciar ih hnaṭuan nan hlensuah theinak ding thlacamnak thawn Chin ramkulh sung ihsin ralhrang kan dawi hlo thluh ih ralhrang thuneihnak kan hlon thluh theinak dingah pehzom in thazaang kan suah vivo ding a si, tiin Chin Brotherhood cun kum 2 kim cam ah a tlun lam vekin ca an suah. Buṭalin khuapi laknak ah ralhrang 15 hnakin mal lo an thi. Sakai ramṭhen Buṭalin khuapi lak do awknak ah dothlengtu ralkap pawl in khuapi cu an luhcilh ih do awknak sungah ralhrang kawngsil ralkap a mal bik 15 a thi in dothlengtu ralkap minung paruk khal in ram le miphun hrangah an nunnak an pe, tiah Buṭalin peng Cuai Battalion ralbawi Ku Cuat Kale cun December ni 30 nikhat sun ah a sim. Buṭalin khuapi lak do awknak cu hrilawknak an tuah thei lonak hrang December ni 28 zinglam nazi 5 in an thok ih dothlengtu ralkap pawl in khuapi lak do awknak an fehpimi ah ralhrang kawngsil ralkap pawl umnak palik sakhan, Ṭhui Uk Cung, a ṭhakha tawng telin hmun li in vei le khat ah kan luhcilh, tiah dothlengtu pawlkom pawl cun an sim. Dothlengtu mipi ralkap pawl cun Buṭalin khuapi laknak an fehpimi hi tuihni December ni 30 nikhat cun a ni linak a si. Tu vialte ahcun Buṭalin khuapi cu caan karlak kan la thei zo ih ralhrang ralkap pawl cu netabik ih ummi ralhrang sung ihsin in do ruangah cuih ralhrang ihsin suak thei lo dingin kan kharhkhum, tiah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an rel. Khuapi cu kan la rero laifang a si. Ralhrang pawl hi an sah tuk tikah cun cerek in a hlen thei lo ruangih kan lak fel thei lomi a si, tiah Joy Battalion ralbawi Cuat Kale in a rel. Do awknak sungah ralhrang ralkap lam an sun ruangah Monywa North Western Military District Namakha ihsin ral do bawmtu ding ralkap an thlang bet. Cun vanzam ihsin khal an kap bawm. Curuangah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl cu cerek an daidan awk lo ruangah khuapi cu a lenglam ihsin an kulh thluh. Ralbawi Ku Cuat Kale cun ralhrang pawl cu RPG thawn kan kap nain a hlen thei lo tikah cun ralhrang umnak hmun zate cu tutiang cu kan la felfai thei hrih lo. Vanzam ih bawmthlaknak khal capang lo rori in an ra. Ralhrang ralhmainawktu pawl khal in in kap. Ralhmainawktu pawl khal hi December ni 27 sun ihsin an nor thok. Ni 30 ah an lut thei. Khuapi kulhtu kan ralkap pawl cu camkhatte sung dung an tolh lawk. Do awknak cu sun hnu nazi 2 tiang kan rei ih cumi ah ralhrang ralkap 15 hnakin mal lo an thih thu dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam khal in khuapi sungah ralkap pathum, Namakha sitcawng an kan lai ah ralkap pathum, zate kom in kan ralkap paruk an nunnak a liam ve, tiah ralbawi Ku Cuat Kale in a sim. Buṭalin khuapi lak donak ih teltu pawl cu Monywa District Kuakkei Yihmu telin Monywa District Pakhaphai Kuakkei Yihmu le Buṭalin peng Ṭapawng Su sitcawng, Monywa District Number 20 Battalion, Monywa District Byuha 66 Battalion, Nyaung U District Number 3 Battalion, Yinmabin District Number 28 Battalion, Yinmabin District 9 Pala 1 Battalion, Bama Army BA Number 1 Battalion, Monywa District Dawn ralkap, Suibu District Dawn ralkap, Buṭalin peng Pakhapha pawlkom, Jiu peng Pakhapha pawlkom, Dipein peng Pakhapha pawlkom aw ih an tuahmi a si thu an theihter. Ralhrang in nunau 46 telin mipi 115 an that. Tuithla sungah ralhrang kutthlaknak ruangah nunau 46 telin mipi 115 tiang an thi, tiah ramkhel thawngtla pawl bawmtu pawlkom AAPP ih cazin vekin theih a si. AAPP ih an lakmi cazin pawl vek a si le 2025 kum December thla ni 1 ihsin ni 30 sun tiang ram pumpi huap ralhrang ralkap pawl ruangah nunau 46 le mipa 69, zate kom in 115 an thi ti cu an hmin thawn an nemhnget theimi a si. Kum 18 hnuai nauhak paruk an tel vekin nunnak liamtu sungah Sakai ramṭhen ihsin 48 si in nunnak liamtu a tam biknak ramṭhen an si. Cuih tlunah nunnak liamtu mipum zat sungah hin minung 98 cu ralkap vanzam in bawmthlaknak ruangah an thi tam bik tiin an rel. Tui boruak sungah nemhnget ding a tang laimi nunnak liamtu minung 120 cazin khal a hran tein an khawikhawm lai ih nemhnget dingin kan tawlrel rero lai, tiah AAPP in theihternak an nei. Ralhrang pawl in dik lo zetin thuneihnak an lak thawk 2021 kum February thla ni 1 ihsin 2025 kum December ni 30 sun tiang ralhrang ralkap pawl ih kutthlaknak ruangah ṭalpau dohthlaknak caan sungih nunnak liamtu, rampi zalen theinak ding hrang cangvaitu le mipi zate kom in minung 7640 an um zo, tiah AAPP in thu an suah. Myanmar Plaza mi thattu pahnih thih dan an pe. A liamcia August thla ni 5 sun ah Yangon khuapi Bahan peng Myanmar Plaza motor retnak hmun ah Daw San San E timi nu a thattu minung pahnih cu December ni 30 sun ah thih dan pek an si zo, tiah security pawl kom thawn naivai ih ummi pakhat in a rel. Thih dan an pekmi mi pahnih cu Myat Thura Kyaw le Myo Lwin Oo an si. A liamcia August ni 6 sun ah khan an kai ngah zo, tiah theih a si. Hi misual pahnih cu Kamayut District thuṭhennak zung lam ihsin saksin 302 khahkhuai vekin an thih hlan lo hri thawn thlai that dingah December ni 30 sun ah an thu an ṭhensak. Mi thattu pahnih lakah pakhat a simi Myat Thura Kyaw timi cu an thahmi Daw San San E thawn sumdawnnak in hnaṭuan tlangtu a si. A leiba a sam thei lo ruangah dan buarternak in sual a tuahmi a si, tiin an rel. A leiba ting 3500 a sam duh lo ruangah a that. Ṭayakhan pawl an kai hmaisa bik ahcun minung pathum an si. Myat Thura Kyaw ih nupi khal a tel ve. Neta ahcun a nupi cu mi an thah lai ih a tel ve lo ruangah case in an luatter sal, tiin an sim. Thah a tongtu Daw San San E kum 59 cu buainak a suah lai August ni 5 zanlam nazi 4 luan hrawngah an pa thawn inn lam tlung dingin Myanmar Plaza basement motor retnak ah a cawl ciami motor kiang ih an thlen laifang ah mipa pahnih cu nam in an dawt ih a nunnak a liammi a si. Sualnak tuah in dan pahbaltu minung pahnih cu kaih an si theinak ding hrang Bahan Myanmar palik ih pa seuh 199/2025, saksin tum 302 326 114 thawn thubuai tuahsak in cekfelnak an tuah. PNO pawl in inn khat ah tangka ting 5 an khong. Shan-ram thlanglam Pinlawng peng Lingya Uksu Tada Yin khua ah PNO Pyithu Sit pawl in cerak man tiin inn khat ah tangka ting 5 an khon thu khuami pawl in an sim. Cuih tangka cu December thla zarh khatnak ihsin an khong ih thlacam ah pek thluh tengteng ding ih an fial ruangah khuami pawl cu harsatnak kan tong tiin an rel. PNO pawl hin tangka an khong nasa tuk. An khonmi tangka khal a mal lo. Ting 5 timi hi mipi hrangah a tam tham zetmi a si. Mipi pawl hi ei in ding rori hman kan harsa. Mipi ziang siar loin tangka tam zet an khong. A pe theitu pawl cu an pe hai zo. Pe thei lotu pawl khal kan um lai. Hrekkhat cu tangka cawi cop in an pe. Hrekkhat cu an neihmi thilri an zuar ih an pe, tiah khuami pakhat in a rel. Anih cun a pe thei lotu pawl cu khua uk bawi, ceinkhawng pawl in inn khat hnu inn khat feh in an khong. A phunphun in an hringhro bet, tiin a rel. Tada Yin khua ah ralkap hman dingmi tlunah a liamcia thla ah khan rawn man, mawtaw man, ralkap uniform man, phanat man tiin tlangtar a phunphun bun in thlatin a tingting in an khong, tiah tualsung um mipi pawl cun an sim. Tada Yin khua cu do-awknak a suahnak Sawngpiang khua thawn a naivai ih ummi khuasung ih mino zate khal PNO ralkap ah an lut thluh zo, tiin an rel. Nansik, Nanning, Ṭawngme tiin Ṭawngsalin lam ih do-awknak a suah lai khalah PNO ralkap pawl cu Tada Yin khua ah umhmun khuar in ralthuampi an kap tlunah khuami pawl ih innsung khalah luhcil in an um, tiin a tlun ih kan relmi khuami pakhat in a rel bet. Thailand ram mawtaw tla ah Myanmar mi paruk thi. Thailand ram Pathum Thani District ah Myanmar hnaṭuantu pawl tomi mawtaw cu tiva sung ih a tlak ruangah Myanmar rammi minung paruk thi in mi pasarih cu himdam tein an run suak thei sal, tiah Thailand thuthang pawl in tuihni ah an phuang. December ni 30 zan nazi 10 hrawng ah khan Myanmar hnaṭuantu pawl cu Chawngbu District ah hlupeknak an va tuah ih an kir lam ih an tomi pickup mawtaw cun Pathum Thani a thlen ah cement block a pah ngah ih tiva sung ih a tlak thu cuih mawtaw sungah driver telin Myanmar hnaṭuan 13 an to, tiah theih a si. Nungdam te ih an run suah ngahmi ih a sim dan vek a si le mawtaw hi tiva sung ih a tlak lai ah mawtaw sangka pawl cu amah tein an kharpit aw thluh ruangah mawtaw sung ih hrantangtu pawl cu a caan khel tein run suak man loin ti sung ih an pil thatnak a si, tiah Thailand media pawl in an phuang. Accident a suah laifang ah a kiangkap um Thailand rammi pawl in a rang thei bik in tisungah dawp in an run suat ruangah Myanmar rammi minung pasarih cu himdam te ih an run suak theimi a si ih, hmaisa ahcun ruak pathum lawng an hmu nain neta ah a dang ruak thum an hmu sal bet tiah theih a si. Nunnak liamtu pawl hi mipa pathum le nunau pathum an si. Thailand palik pawl ih an sim dan ahcun mawṭaw mawngtu pa in hi zintluan ah hmuhtonnak a nei lo si men thei ih lamzin hi a ding zetmi a si nain speed cak tuk ih a mawn ruangah a speed control thei nawn lo in si men a pahnak a si men thei tiin an rel. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.